Sprunkies. Mi nombre es Soren. Y aquí vamos a expresar los sonidos de los Sprunkies. Bueno, también los talentos que tienen los Sprunkies. Así que, por ustedes y ante todos, ¡Drani con la batería! Drani, cálmate, Drani. Bueno, aquí tenemos a Clocker y a Garnot, junto a Fombot, porque Garnot y Clocker quedaron a Fombot. ¡Así no, cochinos! ¡Ah! Muy mal. Ay. Aquí tenemos a Mineria juntos con Amadaracas. Minera, ¿qué se está haciendo? ¿Y las maracas? No, la dejé en casa. ¿Y tu pelo? ¿Por qué no usas tu pelo para hacer sonido? Porque me puse agua oxigenada, eso mató a los piojos. ¿Ah? ¿Entonces sí tienes piojos? Aquí tenemos a Grey y a Wenda con el bajo y los ladrillos de perro. Aquí tenemos a Brod y a Wax, los más tontos. Canta muy horrible, sáquense. Al menos no eres gay como yo. ¿Qué me dijiste? Nada. Aquí tenemos a Sky y Mr. Sam con sus melodías. Y como no, a Buen Dorpor. ¡Pero corriendo, no saben tocar! Aquí tenemos a Mr. Shree y a Simón. Ya, paren, que me revienten los oídos. Aquí tenemos al Tuner. ¿Quién disparó al Tuner? Aquí tenemos a Mr. Sun y Pinky y a Jevin. ¡Pero qué feo cantan! Todo me decepcionaron. Este iba a ser un buen rey, pero lo arruinaron. Oiga, Oren, ¿qué vas a hacer con este sombrero? Ah, no te lo pongas. Es que ya me lo puse. No te pases de asqueroso. ¡Tranquilo! No es tu culpa. Pensar en algo de Clocker y Garnot. ¿Qué? ¿Qué dije?